Дамажаковтан аданан национальная библиотека да хайдыгла чылыгла респинжилер. Идеанан кестега программазан да Хакасиянан азық тағыларынан ар паздачерлерінан ар чоқтызық барған. Анын сұртанды пер ХГУнан студенттері улығы жастығы жон паза Хакасиянан тархынынан культурызан танызырға қычатқан улыс чылысқан. Ирюминны истіп. Сағыншазың сыныптан оғыды бұрай сағыстарың нандыры ойлып шалар, елікшіл азырмының алынынды қашын ағым базы ұжым шоқтызы балып, одыр балып шоқтыз шыңыныр пістің тағылардың ары. Кендірлік білтірінді ебірі палалғы жын қол бар, қары тағы бар, көзелі қол бар, шлепі тағы бар, немәм қары ғайлығы яш. Леонид Валентинович Лексизен, пистин ученый лернен Виктор Бутанаевтан, паза Родион Сунджугашевтан, наука стезиглерне тюстинеп темнен. И це данным познан, да Сибирь дега чонырнан культуры значарлыган или же тох сығарлыган. Ученый нан юн пёгыны, Хакаси дега чоны хакастарнан част кибрлерне танстырып, чирчаяна паза өбекелерпстан халган хумырткаларны хайрыл халары полча. Итак, сен пистин шоны ага хадида тотнче, сурче, шулга Тимнен пискангызы, порнодағы жылып қайды да тайығы итчелер ба, итпенжелер мұнды мезақшын тұжы олып сұң сұрық, ойлы сұрық немес. Бүйінгі тұста істілше аймақшын қықастан неместер басқада кіздер келіп қайды да тайығылар итчер үшін одырлар. Мезақшын мұнды итсе порнғызна дүйістен орты итселер. Мұнды сабы қайын мұспысқа керек. Пістің чон Суен Алтай тағыларының алтынзарқа черлерінде чүртіп, көй тілігі пазы культурлық чонлар арызында ергі кейбірлеріні қайғы көп артысылған. Иди ученайларына таңығыларының республикады сүші сүніс ұзы қорын саналча, оларының алтынында пен көкіндерді тайығылар өткен апарылчалар. 35-інді істезігілерлі барча. Ирюминны ісі сағыншазын қайды қайқыстық пістің шер, көршем прай орыстар отыршалар менің жүрегім көріпше, піске тадыршын қамынды шүштіп шатқын, піс шершаян пісті қайрылып шатқын, ады шелі адын шатқын шынға шызы қади тергі арлыстық, Бу шоқты пасқышын есін білзін піс мұнды қайды тергі. Шүштіп шабыз піске прайыне мәтірік арлы қарындыштың мұсқыз. Чилысқын чынға едек, ұзық тағыларының сын тұзозы чарылған. Оларға пістің өбекілер үспазырып, епкі шерчаянға ходойның қаранын көржан. Аның арды аның испайының бүнгі күнгі тері тұзолын пұлған.